Talofa lenei aso Faraile Samoa ae o le faaopoopoga o tala a lau Leitio Polenisia. O le avanoa ai o le nofoa o Safata 1 i le Palemene i le taimi nei ua tapena foi i ai le Ofisa Palota i Mulinuu mo le palota laitiiti a le itumalo. O tapenaga a le Ofisa Palota e aofia ai le faalauiloa i le atunuu o le faamoemoe e ala i le fonotaga a le Afioga i le Komesina o le Ofisa o Palota ma le vasega o Tusitala i le aso Gafua o le vaiaso fou, 12 o Ianuari. O le a tamua ai lava galuega faatino a le Komesina o Palota, Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, i le ta'u mai lea o laasaga o a latou galuega faatino faatatau i le faiga palota a Safata 1. E ui ina e toe tasi le mataupu tau faamasinoga palota o lo o totoe i le faamasinoga i Mulinuu, faatatau i le mataupu a le itumalo Falealili. Peitai, ua fai mea faasolo le Ofisa o le Komesina o Palota mo le faaminoi ai o le palota laitiiti a Safata 1 lea o lo o avanoa lona nofoa, ina ua faamaonia solitulafono o faatosina a le tamaitai faipule na fili e le itumalo ia Seve Te'i Fuimaono. Faamaonia foi faatosina a le matai na tagi faasaga i le faipule Leaana Ronnie Posini ma mamulu ai foi o la agavaa e toe tauva ai i le palota laitiiti i le masina fou. E 18 miliona 83,500 tālā le tupe ua tuuina atu e le Malo mo le Iunivesite Aoao o Samoa mo lana tausaga faaletupe ua savalia nei. Ae o le vaiaso nei, lea ua amata tatala mai ai avanoa faasikolasipi a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu 2026 mo le Iunivesite Aoao a Samoa i le Papa o Galagala. I le tupe faasoa a le Malo o le tausaga faaletupe 2025/2026, na atofa atu ai e le Malo le $134 miliona 407,900 tālā i le Matagaluega o Aoga. Peitai o avanoa faasikolasipi ua tatala e faapitoa mo faiaoga e fia aooga faiaoga amata, o faiaoga tulaga lua ma faiaoga kolisi. O lo o maua pepa talosaga i le Ofisa Autu i Malifa, Faletusi i Salelologa, ma luga o fesootaiga televave a le Matagaluega. Ua molimau ai nei le amata ona o lesitala o fanau aoga mo aoga tumaoti, ae o le amataga o le masina fou e ae ai aoga a le Malo. I nisi o tala e $500,000 tālā le tupe lea ua atofa e le Malo mai lana tala faasoa o le tupe o faagasolo nei mo le sauniga o le tutoatasi o Samoa ia Iuni o le tausaga nei. O le tupe lea o lo o i lalo o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta ua atofa atu i ai le $11 miliona 379,700 tālā mo ana ia foi galuega faatino. E aofia ai ma le $100,000 tālā mo le Samoa Returnees Charitable Trust. O mitiafu, o pulou, o totini, ma isi oloa e faalauiloa ai le NRL, le National Rugby League Australia, 2025, lea ua manoa ai nei mo fanau sa le amanaia e o latou aiga ae ua tausia ai i totonu o le campus of Tuanaimato. O oloa nei o le faaoso le alii taalo le Toa Samoa le Susuga Frank Winterstein, sa taalo muamua i le NRL Australia. Na taunuu ai i le ofisa o le toomaga mo e puapuagatia ananafi ma lona faletua ma o la alo e toatolu. O Frank e tele foi lona ia sootaga i galuega fesoasoani tetee atu i sauaga i totonu o aiga ma tagata e i ai aafiaga o le mafaufau, ma lagona ai lona fia fesoasoani atu i fanau a Samoa. E le na o meaalofa o oloa na malaga atu ma ia i le lotoa, ae o le agaga mo le faia ma le loto i ai mo tagata ae o le avea ai o se taitai. O le isi foi lenei taimi faamanatu mai ai i ituaiga o taitai e i ai lou tagata e le na o le malae, ae o le faaaoga ai o lou tagataana e siitia ai lagona o isi e puipui ma faia ni suiga mo mea tatau ai. Ma faafetai ai e le Pulega o le Toomaga le Susuga Frank Taylor ma le aiga mo le lagolago e faalauiloa le tetee atu i sauaga i totonu o aiga. I nisi o tala, e le na o le taimi e uma ane ai timuga e faaulala'i ai lapisi o ogalaau i le fagaoneone uliuli i Apia, lata i le faletalimalo tele i le taulaga. Ua matauina le faateteleina i taimi lelei o le tau e pei ona molimauina mai i luma ane o le faletalimalo le Sheraton Hotel le leai. o se galulue felagolagomai o tagata soifua o lafoai a latou otaota i lenā vaiaai aemaise o tafaala ma le matafaga matagofie. O ia foi ituaiga o sauaga i le siosiomaga e tupu lava i le taimi o tafaoga i le po. Malama ane le taeao ua foliga felanulanuai ai le taulaga i otaota. E tolu taga lapisi tetele na tutumu uma i faatafunaga o anapō, e aofia ai fagupia, o atigi apainu, o ipu pepa, o ipu plastic asu meaai, ma isi otaota e lē tatau ona soona lafoai. Ma saunoa ai le tasi o tamalii fai pisinisi mai le taulaga o tatou taofia lona suafa, e ofo lava i lenei faaletonu, ma ua tatau ai lava ona faia ni faasalaga o tagata e faalapisi pei ona faia e le Malo i Sasae. E mamafa tele a latou faasalaga mo tagata e maua o togi se lapisi mai taavale po o nofoaga faitele. O le lava o kalone lapisi ma le iloa e le tagata le tāua o le faaaoga o kalone, le isi foi itu e taga'i i ai. O lapisi plastic e afaina ai meaola o le sami ma aafia ai a tatou taumafa mai le sami, ae o le tau lea o lo o faatonutonu mai e le sami. O lapisi o ogalaau e aafia ai vaa o feoai ma taula i le gataifale pe a masau le tafea atu o se ogalaau ma soa. O vaega ia o le taulaga i Apia i le taimi na gatu atu i ai ogalaau, sa galulue ai lava le malosi o le afioaga o Apia e ili faapupuu ma lau ese ma le apitagalu mo le saogalemu ae o le matagofie o Samoa. Tala na o lenei itula ae manuia taualumaga o lenei aso Faraile.